Здравствуйте. Привет, ребят. Как звать? Меня зовут Ильяс. Меня зовут Саид. Сразу же у тебя такой друг экстравагантный с татуировками. Почему? Ну, философия такая. Каждая татуировка, она что-то да и означает. То есть это не просто так все. А кого ты слушаешь? Какую музыку? В основном новую школу как раз-таки 90% я не слушаю. Я только маму слушаю. И Маму всё. слушаешь? Да. Поэтому у тебя татуировок нет, да? Да. И прическа, как у девятиклассника. Ну, нормально все, да. Ну, что ж, есть какие-то вопросы у тебя еще, нет? Мне просто неохота. Я просто представляю, какой сейчас, что за песня сейчас будет. Мне кажется, сейчас... Ну, тип- специально для вас мы, то есть мы хотим исполнить авторскую песню, то есть я написал слова. И с этой песни я хочу сказать всем, что нужно всегда жить по-своему и идти только вперед. И я очень надеюсь, что вам понравится. Давай. Отлично, давайте поаплодируем ребятам. Я думаю, у вас все получится. Ну, поехали. Поехали. Тормошоң һинең үҙеңдең ҡулыңда, һин һәр ваҡыт алға атла, кеше һүҙҙәренә ҡарама, насар ғәҙәттәрең алма насарлыҡҡа. Һин барма, бурыслы булып ҡалма, яҡын кешеләреңде һин ҡайғыларға һалма. Юлыңа осрар таштар, көйҙөрөр уҫал ҡараштар, тормош ауырлыҡтарына бирешмәй аҡылып баштар. Айыҡ аҡыл ғәҙеллектең урының булһын көндә. Көслө рухлы булғандар бар һынауҙарға түҙә. Саид. Барыһы ла үҙеңдән тора, кеше һүҙенә һин ҡарама. Ул һәр ваҡыт үҙ юлында, ирешерһең хыялыңа. Барыһы ла үҙеңдән тора, Үҙеңдән тора, кеше һүҙенә һин ҡарама. Һин ҡарама. Ул һәр ваҡыт үҙ юлында, Үҙ юлыңда. ирешерһең хыялыңа. Эй, эй. Yeah! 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 Әйҙәгеҙ бергәләп бейеп алайыҡ, дуҫтар. Башҡортса дискотека ойоштороюҡ ошонда. Yeah! Алдыңдан һине ағартып, арттан ҡара. Яғырҙар абайламай, абынып китһәң тиҙ уҡ яла. Яғырҙар яҡшы атта, абынмай булмаҫ. Яҡшы әҙәм һис хур булмаҫ. Эшенән үк билдәле, яҡшы кеше икәне. Барыһы ла үҙеңдән тора, Үҙеңдән тора. кеше һүҙенә һин ҡарама. Һин ҡарама. Ул һәр ваҡыт үҙ юлында, Үҙ юлыңда. ирешерһең хыялыңа. Эй, эй. Барыһы ла Үҙеңдән тора. кеше һүҙенә һин Һин ҡарама. Ул һәр ваҡыт үҙ юлында, Үҙ юлыңда. барыһы ла үҙеңдән тора. Үҙеңдән тора. Һин ҡарама. Һин ҡарама. Ул һәр ваҡыт үҙ юлында, Үҙ юлыңда. ирешерһең хыялыңа. Рәхмәт! Молодцы. Шәп булды. Устали? Я нет, я еще Нет. могу целый концерт сделать. Думаешь? Да, мне здесь нравится, здесь красиво все. Ну, мин, Я выступал. мин күргән бар, ул целый концерт отрабатывает. У тебя же рок-группа еще есть, да? Барабанщик, вот. А, у вас вместе Да, я рок-группа. до этого 7 лет ударными инструментами занимался. Потом понял, что набил татухи и решил, что можешь петь. Ну нет, ну не в Ну, татухах это дело. в вашей эстраде обязательно. Посмотрел. Кто-то волосы вот так делает, Да. либо татуировки. Ну, я что-нибудь тоже придумаю обязательно. Если мама разрешит. Да. Тогда ладно. Клип Мамбл, наверное, так повлиял. Вот. Нет, мне он не нравится, если честно. Не нравится, да? Ребят, для шоу вы замечательные ребята. Я думаю, что у вас все получится. И, мне все понравилось. Круто, молодцы, вообще здорово. Все понравилось, удачи. Давай, давай, уңыштар. Пока, Рәхмәт. ребят. Спасибо. Большое спасибо. Хочу остаться с ней.